Vamos a compartir en esta mañana algunos poemas para la reflexión de Marta Ramos Cruz, boricua, residente de los Estados Unidos, mejor conocida como Marta Soledad. Marta Soledad, boricua, muy querida en República Dominicana, es una voz alta de denuncia de las injusticias y dice así, denunciando injusticias. Yo vine a este país casi empujada por la suerte que corremos los boricuas. Dizque por adopción, aún sin pedirlo, nos admitieron en casa estos terrícolas. Yo vine a este país como un niño inocente, llega al lecho de dos casi inconscientes que en un acto de amor o de placeres se entregaron no viendo su pasado en el presente. Salí de mi terruño, debajo el sol de la inocencia, para cobrar conciencia en estos fríos lares, como el niño gateando agarra el balde y lo suelta y anda, después no hay quien lo pare. Y me he seguido en la carrera, que si por bien, por mal, no sé, y he visto tantas cosas y tantas por haber, que a veces duelen. Duelen en mi pecho boricua, aunque ya no me asombran. Oh, pero aunque tenga el escudo de mis versos y me protege la Constitución, libre expresión, si así no fuera, no hay tumba para esta fiera borincana, porque si me callara, hablara el corazón. Y si llegara a derrumbarme tu figura, ay, fulano, zutano, mengano y perengano, tendrás que derrumbar conmigo mi escritura y eso ya está en el corazón del pueblo. Entonces serías culpable de asesinar la puertorriqueñidad. Yo vine a este país y no me callaré a la injusticia. Si, y si es que tengo tumba, válgame Dios eterno. Aunque tenga dos lápidas, me celebro como puertorriqueña, romper el silencio en lengua y cuerpo. Si la libertad significa algo, es el derecho de decir a los demás lo que no quieren oír. Es un epígrafe de George Orwell, escritor inglés, con el cual finaliza este poema denunciando injusticias. Esa es Marta Soledad. Ella también levanta la voz por los muchachos rebeldes de altos bajos. Abotonados a la calle, hay que levantar la voz. A los padres responsables nos duelen sus hazañas y sus púas en la sien. Hay que levantar la voz como se yergue la espada que sobre una manzana se ha de partir en dos. Pero así de un solo tajo, acabar con el relajo que tiene la sociedad en nuestros hijos, por Dios. Hay que levantar la voz para descoser del alba la oscuridad que hemos puesto a través del corazón. Y empleada esta razón, arranquemos de la calle, del calzado y del ropaje, la maldad de un tirón. Que la intención se revele cada día al despertar y arrancándole la venda a los socios que nos venden, id en pos de la verdad. La calle da rienda suelta a los hijos que educamos. Y si no los moldeamos, se nos pierden al azar. Toma un epígrafe de Fray Luis de León, del escritor español. Faltan palabras a la lengua para los sentimientos del alma. Esa es Marta Soledad. Así es que ella habla. Así. Este es muy bueno. Sentido común. Instruye al niño en su carrera y aun cuando llegue a viejo, no se apartará de ella. Ay, señor, es que no llegan a viejos. Han optado por la droga y por lo tanto ya se nos mueren enfermos. Mas yo no busco la excusa, trato y trato por el libro y trotando en la vereda que me inculcaron mis padres. La calle está haciendo alarde del precio en venta y los muchachos de fiesta ya se les doblan las piernas y ante rudas tentaciones. Llama la calle, el vicio, el sexo descontrolado, el plomo, lo fácil. La tentación toca puertas al averno
se nos van, Señor, se nos marchitan temprano. La verdad es que acabamos de enterrarlos y esta realidad no engendra, sino genios, genios de la sepultura. Aquellos, los que ganan sociedades, suciedades de la muerte, y es lamentable decir que esta práctica social nos contagia a los demás. Tú, mi antídoto, Señor, salva a esta humanidad. Toma un epígrafe de Voltaire que dice: la escritura es la pintura de la voz. Esa es Marta Soledad. Toda un enigma. Marta Soledad es un enigma. Toda la vida viviendo de migajas. Toda la vida de pedazos caídos de mesas circulares, y todo te lo debo a ti, Padre caído sobre mi sombra leve y turno recto. Toda la vida atormentada, pisoteada por mis propios talones, por mi furia y toda la vergüenza sostenida por hondas cicatrices y mellas en el alma. Toda tu muerte en la vigilia, me he planteado visitarte en la tumba, cortar flores y adornarte la frente en plena sepultura. Pero el paso se apura en alejarse y me absuelve el silencio y el olvido. En cambio, en los primeros pétalos de mi adolescencia, cuando el alba llegaba a su fragancia, en mis tiernas raíces te orinabas, hollando cicatrices en mi alma. La única verdad fue el polvo verde esparcido en los llanos de mi madre. Y tu actitud cobarde de levantar montañas en túneles secretos y amargas soledades. Hoy te saco de la tumba, de las extremidades de la fosa atrevida. Me propongo arrancarte de la tierra, sacudir la ronquera que te aguanta y operar el frenillo a tu mentira. Y dejarás salir por mis mejillas el rojo de vergüenza y tu pereza por levantar la lengua y apoyarte en tus mañas de bestia. Al menos no es mala la cosecha, mas sigues siendo un lunar en mi frente asustada. A su madre le guarda, le tiene un deseo muy interesante a su madre. Amiga Soledad, oye amiga, si mi llanto te convence, ven y tócame la puerta y dame la muerte. No quiero partir sin verte, pues ya inerte. Si la vida no me mueve, ¿para qué sirvo presente? Pues si ausentes se entretienen estos seres, buscando entre los jardines y encontrando flores, ¿para qué quiero colores en la vida? Si en la tumba hay más aprecio y más amores. América libre. Oh América, novia mundo, infiel amante, me voy acercando a tus muecas risueñas. Estoy ventaneando tu soltura y paladeando el lenguaje. América de todos, América mi esclava, América mi dueña. Grávida estás de ilusiones, de sueños, de mentiras, de esperanzas, de inconstancias, de luces y apagones, de callados sollozos, de míseras controversias, de jocundos jardines donde las rosas abren su pétalo al que viaja errante. Me voy acercando a ti porque el viento me ha soplado, inocentemente extasiada por el olor al futuro, de ese perfumado aroma embotellado al vacío. Para los que viven plenos haciendo la cruz para hacer sepulcro, me voy acercando a ti, tierra plateada, tierra renovada, pedazo infantil de cerebro ingenuo, Edén desdichado, yo la tentación, nosotros culebra, no nos resignamos a vivir rastreando, porque aún rodando te hemos maltratado. América, por tu símbolo te siguen, por tu corona te buscan, por tu sabia ignorancia te declaran hoy la reina, por servidora te escupen y por dormida te estampan y ponen precio a tu cuerpo, América,
y no despiertas. Me voy acercando a ti, América, al anular de tu izquierda. Quiero brillar en el margen de tu libro en la posada. Ya me brindas el vuelo, ya que me das esperanza. Déjame quedarme en ti, América liberada. Un trozo de Paul Valéry, el escritor francés. Un poema nunca está acabado, solamente abandonado. Mamá también pinta. Ella quiso mucho a su madre, que murió hace unos meses. No, no tiene un año todavía, ¿no? Su madre, a quien cuidó amorosamente. Mamá también pinta. No solo cambia pañales ni el desayuno a los niños. Cada mañana madruga, trabaja por la comida, traza el camino de vuelta y señala el de salida. Mamá también pinta, calca de Dios la sonrisa. Un ratito de alegría, una fuente desbordada de preocupación y en raciones repartidas entre su prole, el trabajo, el amor. La mesa y el sueño de su mano lleva asida. Quisiera, al llegar la noche, ser su ángel, su madrina, la cobija en que el frío se cuela desventurado por debajo de la puerta y que no me da más ansia que dar el corazón tibio. Mamá no solo enseña sus recetas favoritas, bajo el fuego hierve el agua y en la masa pone acentos y en delicada tarea revuelve los cucharones y ellos lo intentan con gracia. De vez en cuando, con la mano que acaricia, aunque ya ha crecido mucho, como pincel enojado con acuarela, da un toquecito moderno para reprender el camino equivocado. Pero mayor es el cuadro con acrílica armonía que con brocha de alegría permanece en la pintura que se expone ante la gente en el Museo de la Vida. Mamá también pinta. Toma un trozo de Pablo Neruda que dice, y ay del poeta que no responde con su canto a los tiernos o furiosos llamados del corazón. Esa es Marta Soledad, Huellas. ¿A dónde irán mis huellas cuando ya por aquellas casi nadie pregunta? Tal vez sintiendo sobre ellas la huella de un maníaco, o acaso se han colado en la copa de un ebrio, en el café del jefe regañando a un cliente, o en el que no me coges de las nubes al viento. ¿A dónde irán mis huellas cuando ayer por aquellas nadie miró una estrella? Porque las aventuras se fueron una a una a acariciar las penas. ¿A dónde irán ya medidas, medias, porque el tiempo y el paso se han quedado con ellas? ¿Sabrá Dios en qué corte celebran algún juicio y a quién juzgan por estas y un condenado a muerto ruegue por su inocencia? ¿Quién sabe con malicia algún hijo de nadie que no sufra vergüenza me meterá en problemas? O tal vez esta pena que a veces me desvela es señal de que en ellas alguien jugó una treta. Por eso no confío en las huellas selectas. Nadie tiene una exacta ni hay perfección en ellas. ¿A dónde irán mis huellas en busca de su imprenta? No es que la sangre llama, alguien tomó mi huella. Alfonsina Storni le dedica unos trozos. Alfonsina, ah. Tú no esperaste por mí, pero heredé tus pisadas y tu camisa de fuerza. Y tú seguiste tu sendero, tu camino de sal y caracolas, como si hubiese sido el mar amor, el último refugio. Ah, huérfana de ti, del mar rompí la fuente. ¿Acaso yo el último suspiro, la mirada a la ola o el postrer rayo de luz que penetró en tu pupila? Porque me sabe a sal la vida y a arena la sonrisa. Aunque tú allá y yo aquí, en mundos diferentes, como si absorbiera de tus aguas la última burbuja de tu ida y sin medir auxilio, me heredaste las algas que hoy atan mi garganta. Esta es muy linda, dedicada a Puerto Rico. Mi patria en ti se pinta. A ti, puertorriqueño. Amado indio mío,
mezcolao español, malherido negrito. Desde tu boca brotan los ríos que desembocan en este mar nativo, Caribe, en mis escritos. En ti también me salva la nostalgia de casa, por esos dos luceros que me alumbran las noches, y no hay cabalgadura para domar el beso que siguió el primer susto desde hace años entonces. Cuando pienso en mi patria, lejana patria mía, y me llueven del alma dos gotas de tristeza, tu mano las recoge y echándolas al viento, calmas mi desaliento, limándome asperezas. Tienes en tus murallas la escondida abertura que desde el morro guarda esta isla riqueña, desde que el sol asoma a bañarse en rocío, tienes el amor mío escudando la tierra. Y en tu tostada piel, donde el sol se ha lucido, también luce la isla su mancha de taíno, para llevar el negro a desembocar sus ansias, donde el español ha perdido el bohío. La historia se renueva. Desde hace varios años he venido estudiando el viaje de regreso, y es tan frágil mi pecho que me miro por dentro, y aquieto aquí la isla, porque por ti me quedo, y te conquistaré, no solo a tu persona, a un grupo mayoría le hablaré de mi patria, para que nos vayamos tomados de la mano y encontremos la cura para poder sanarla. Sé que te causa risa como asientos viajados, que por costumbre o gusto se han quedado aquí, que aunque tu cielo pinte 50 estrellas contadas, detrás de esa fachada se esconde un gran coquí. Muy lindo este poema, ¿eh? Un poema, mi patria en ti se pinta. A ti, puertorriqueño, amado indio mío, mezcolao español, malherido negrito. Desde tu boca brotan los ríos que desembocan en este mar nativo, Caribe, en mis escritos. Muy lindo escribe Marta Soledad. Un saludo, un abrazo fuerte en este día a Marta Soledad, a quien extrañamos siempre en las tertulias de Miércoletras. Ojalá podamos volver a tener contar con Marta Soledad, quien también nos cantaba. Música en el río, ya tiene una música en el río. Para no aburrir al alma, muevo piedras en el río y así le cambio el sonido y de posición su cama. Baja un tanto sombrío, pero luego ya con calma sigue corriendo con gracia, despidiendo el negro limo. Las piedritas maraquean, se deslizan sus arenas y así se me va la pena y vuelvo a alzar la bandera. Y dichosa con su canto, bailo al son que da mi tierra, deseando enhorabuena ese natural encanto. El corazón es un árbol, por un jíbaro neto, explico el machete, la mancha que nos delata, sueños para mi pueblo, emociones campesinas, rompiendo silencio al que madruga, recuerdos tiznados, coquí símbolo de Taíno. Este me gusta mucho. Lo voy a hacer, coquí, símbolo de Taíno. A mí me encanta el sonido del coquí. Coquí, coquí, coquí. Ahora sé por qué lloras, amada tierra amada, y sollozan tus noches y sudan tus mañanas. Bástame conocer tus sonidos oscuros y la furia en tus olas, marejada. Este coquí que noche y día no calla, que parece a la risa que se asemeja al llanto, que resuena en las charcas, matorrales y juncos, que vibra allí en mi tierra, que oculta su quebranto, que canta a los poetas, que trova en esos cuadros, que los niños espantan, que las mujeres temen, que a los ancianos gusta y entre mis versos salta, es el llanto taíno buscándole consuelo. Y este verso rosario que rezo cada día, este ruego de noche que resalta de día, este profundo duelo que me baja del cielo, pidiendo a los que sienten tierno un Ave María. Que sea trueno en el cielo que cubre mi Borinquen, que llegue a las honduras, que se conmueva el mar, que en un intenso esfuerzo por salvar el Taíno, Dios lo saque de pena y lo lleve a descansar. Esa es Marta Soledad.
Este poemario, Poemas para la Reflexión, El Tiempo en otra etapa, es un magnífico poemario para recrear la vida, para pensar en Puerto Rico, para pensar en los dolores, en las penas también que aquejan al ser humano. Muchas gracias, Marta Soledad, por este poemario que con tanto gusto me trajo mi querido amigo don Eugenio Marcano. Gracias, Eugenio, por traerme esta joya, El tiempo en otra etapa, de Marta Soledad.